Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Epia chalsia song pen non ke wangi pai paya chiklo angbong 6 schedule seminar ke paman ponjia phan mai kang nipon. Lumba jong constituency ke parlo manja Chingri club along pai ni phai krener kep arni mai kang nipon labang swa mai kang nipon ahut mai chepa hem phupon dipu LA president Deuri Teron chepa hem phupon si Epia chalsia long klembang Rajan Timung Phuloni constituency me phu Dhoniram Timung Langhin constituency me phu Sarmung Rongphar Lapen Women Wing Sasong Pen Sitami Chetong Dunsi All Party Hills Leader Conference Mate Thi Hek Pen APA Chalsia Song Pen Non Kewangji Pai Paya Chiklo Angbong 6 Schedule Seminar Ke Paman Ponjia Phansi Krung Ching Sai Amai Peduponlo Lapen Labangso 6 Schedule Seminar Kibi Ke Pachun Pon Vek Jia Phan Cheparai Ponsi Ing Samjin Pen Bang Somai Pajut Pon Phuloni Pen Oroning Tikathar Karbi Anglong News To Pini Ladak Lumbajong constituency long Chingri club dak manjalong di fuel pen cepatir piponsi kewangji November ciklo 6 labangso krung saya mai kibi ponji aphansi ditum di fuel pen ceperai pon lo la pela so teng pensi pinike nilitum sub committee seng lo la pen sub committee seng lo pini bangke la bangso a program ke pacun je phan mate la bangso jai me ke pacun je phan nilitum kadu kawe ladak sub committee kache pe kondo total ke nilitum pendel inchers sound in church, lapen the fooding in church, lapen publicity, water supply in church. Kadu kami nilitum, pini arpuce bakotang lo, lapen speakers tami nilitum chopapon, lapen dak nonomat kijongpon ke lahelo, nilitum kadu kami total, labangso subcommittee long finance committee pendang lo kado wepen bang thongke pra pho an bak itum arpu cepek pon lo lapen labangso program ni itum ke arrange i lapen ke dei pon ang thek ke la lo 6 schedule the constitution of India labangso 6 schedule the constitution of India la so abang ke ilitung ke charli nei do piglang Constitution aron pinaka posi Chinidam et anutin bang putin setami lasila APSLC leader satum an labangso constitution kachini ji lapen kethekji lapen inglong so tuma jakom kopipi doma hadak seksi dulalong lakado kawe klar dak pen kachini ji phansi ni thom an labangso seminar ki bi je phansi ditum chising pon lasi da di fuel elo constituency drop a constituency penitum cepatir pi ponsi nilitum labangso a program ke arrange panitum sisik pon constituency ingkora drop a pandame nilitum non next nitum executive meeting horitum jingwai ponji je constituency sialong bangko ansi hang ponji ba la kadu kawe ilitum phan nang pathan ponji kele speaker itu ke chopa pono nama amen ke jong pon ke number 1 lage itum APHLC along a president sir JI Kathar IAS retired lapen general secretary sir Kiri Rongphar lapen legal cell secretary Samson Teron alang itum hasil itum chopa pono lapen do jilang dak speaker to mamen dola Sanona mani tum kijong pon la bangat ho anelo Ningkan ingkoy anso se kohora forest rest house along Melang kawi Lakhain ko ratok dwar bagori MSC constituency angkang PRlo Dolamara forest range kaparlo kohora forest rest house ahem tun pi along Melapen lang kawi ningkan ingkoy anso se kemandet ko pia pot
Pai ni phai kre sir kep arni kohora forest rest house ahem tunpi along pherang ke atum ka humri dam pen ke thek dam long lapen halada ke domate ke hona tum nang ke pachini dun ateng ke labang so forest rest house mate ke sang ahem tunpi along me lapen lang gawi ningkan ingkoi anbak so se lupusi nang pachini dun lapen ke me lang chot kali halada katikuk asom dupi labang so forest rest house ahem tunpi along kang ni ang hoi mate sofa laben kabibi abet hei hui anta rak et hengno et si thek damlong lasining kan ingkoi aprang lada revenue ke long nai ake sang ahem tunpi lo bom tanon ke revenue verdet ason lo lasi karbi asar kapalam the ke pudam ason chomang pi ke mat pu ason lo atha ke thek long si alira champu chotlo arlo ke pati bit et ason si mandet lo Nongnam kachi thangklong kohora forest rest house ahem tunpi lapuson ke mandet ke forest range officer mati in charge adai doma Kaziranga pen listening ti Karbi Anglong news na nilimen ke priti tiron pi ladak nang di laso ai bi lang pia kusigan ladak ai bi long ke arpu ke endon manela puson la alhi wang ke la puson ru thai don la jam kang thi la puson si klen dun lo bom tu o la puson do dun lo nang kan an kan ni ta ni li ki wang ke 2009 pen si wang lo si ta me ni li la puson usomar jangre bang thom chot chot si ban pen du pik pen si ni li la dak si paning din dun si pineng 2020 an kanan si tirthe ok chalana ije phanan ta nilikia bar sai ki long dun lo bong atu in an ki su niliki chitame arnam a hirjo me pusin niliki kroi dam lo ke cheng ke nang di chor si ke klan oi fast ke ki claim cheng ke hema sor si claim lo hema sor amyan ke de karam rong phar pu la nilitum along le lo nilitum a bhikti lo nili bang la si no hok chitame chitire gri lo pusi la dak do thib lo ke la so nang li tom dak ki du pen kopi lo ke sik sak nang li tum kam thing nilitum la dak ni liwang dat pana ki sik sak ni li ke thek long ke la pe hello jo alohi le wang se tame mi ave la pen lang ave inke alohi wang po mi lang ave po ilita ning duk lo la pen alohi tum sita du la sona ki sik sak du lo ente no nang li tum ki du bom ke kopi lo ke chi thor bom ke no nilitum ki du bom ke minna chinam si la solar chi thor bom lo la pen inke la tok bisar la bang kene 16 aning kan wang lo inke kuson si ilitum do poma pusi office dam lo la isep sar la solar nang lodon lo la si la alang li ke chi thor lo la pen la paghor ta dulu na solar ami chalo he la solar ami cholo bo alohi a hura daklin e dak sangkok boni pulo tang te la ke alang li tum minna chi piduk bo ken der chi wan po Pai ni phai kre ner kep arni second ashram angkang rong ke the lokhimon dowan along Institute Homeo Health Science and Education Ayush Foundation NGO Director Dr. Vidya Singh Be atumben humri damsi medicine plantation awareness program asai dengpon bangso asai along kache tongdun rong ke the lokhimon dowan langchari meiphu Bapu be chunbang Dilip Ronghang dowan kurupo longki timung Jotno Singh be Subhasterang lapen penang an dowan langchari saipu atum chetongdun Bangso awareness asaya hot rong ke the dowana phan panong pen medicine plantation dowai athengpi kuru lapen chondona thengpi hei hui e sompon Bangso asaya long Dr. Vidya Singh Be ahin pen ke pachini pon atengke rong ke the lokhimon adowana phan medicine plantation ke e ki somji aphan awar sai nang pipon po lapenon ki wangchini phain kora hini arni Institute Homeo Health Science and Education Ayush Foundation ahempi harlung langso angjok pani along medicine plantation program dowai ke e ki som asai pedo ponji putame pherangke atoma phan than pachini pon আদর্শ রং কেথে লক্ষ্মীমন আদওয়ান লং নিলি নাংকাই হুমরি ke iltum Karbi Anglong bong thingpi thengprang inglong along la ana ki ong a medicine la so awareness fansin ni liwa asipini la bangso medicine mada thingpi arong mission e nai pu la bangso ki e fansin ni ka pangcheng fansi ki bang la se ladak
doan arat phan chingki je than long lo la ben chedon sar lo lili ning sampik asi lason jong si ahawartin sami lason cherap chetu du pulute nili gama thadam non ateng pulute Karbi Anglong long rapjin pen ching thurunji la pen dawai daru te eli tum chipadorunji asi ahawartin dame lason thak cherap chetu dulu pulute asi nili lam thitame tansi